Ian Megarpara LP School. Balmen duri rakemangna nosto ong·ako man·jok. Nina misil misilajok. Skul nok LP skulon dongsrangjajok. Nibo. Dake tin-rangko man·e galjok. Ian primary school, Government LP School. Namen dukni. Ia Limison MLA Sangmani on·atgipa, MLA, local MLA-ni on·atgipa gitalachim, balwa ta·rakani a·sel nosto ong·jok. Ia nibo balwan dakpile ta·raka. Ia electric post-rangona tin-rangko man·bae baji donga. Aro uchi mande nokrangchi man·anggipa tin-rang donga. Dakpile nosto ong·jok. Maiko daken. Nina misiljok. Da·alde skul ka·ani class 10-rangde room-nan branggnok. Dakpile. Ramram ong·jajok. Ripengrang, je video-ni clips-ko na·simang nikachim, ian skul nok ge·sako Remal cyclone ong·anichi aditan nosto ka·angaha. Ia ong·a obostaan West Garo Hills Raksamgre area-ni Megapara songni LP school ong·achim. Da·ode iako ta·rakbegipa balmunduri ong·anichi nosto ka·angaha. Nokkingrangko dingtang dingtang biaprangona man·angpile iako nosto ka·aha. Da·ode mamangan obostan dongjajok, skul ka·chaknaniba obostan dongjajokmo, mai dake skul ka·chakgen. Dakeba obostarango chagrongna nangaha. Ian namen dukni kobor ong·a. Dakeming ripengrang, ia video-de iarangsan, ia video-ko chakchike nianina sakantikon mitela.